Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Le président du Faso, le capitaine Ibrahim Traoré, a reçu en audience mardi une délégation venue du Niger, conduite par la ministre de l'Énergie, le professeur Awa Amadou. Porteuse d'un message du chef de l'État nigérien, le général Abdourahmane Tchiani, la ministre est venue échanger avec les autorités burkinabées sur un projet d'envergure régionale. Il s'agit du complexe charbonnier de Salkadana, une infrastructure que le Niger développe pour renforcer la souveraineté énergétique des pays du Sahel. La ministre nigérienne a exprimé la volonté de son pays de voir le Burkina Faso s'associer à cette initiative régionale afin de bâtir ensemble une indépendance énergétique durable, gage de résilience et de stabilité pour les peuples sahéliens. L'évaluation à mi-parcours des contrats d'objectifs des membres du gouvernement conduite par le Premier ministre Rimtalba Jean-Emmanuel Ouedraogo a pris fin hier mercredi. Les résultats font état d'une performance moyenne de plus de 54%, dépassant ainsi la cible fixée à 50%. Un bilan jugé satisfaisant par le chef du gouvernement qui a toutefois exhorté les ministres à maintenir leurs efforts pour que les réformes engagées produisent des effets concrets dans la vie des Burkinabés. L'exercice d'évaluation a débuté le 4 août dernier. Le gouvernement a appelé les agences des Nations Unies à instaurer un partenariat plus équitable fondé sur le respect mutuel et l'alignement avec les priorités nationales. Il déplore la faible valorisation de l'expertise locale, le recours excessif à des experts étrangers sans concertation ainsi que le licenciement prioritaire de Burkinabé en cas de restriction budgétaire. Le Burkina Faso demande une meilleure implication des structures nationales dans la gestion du personnel international en cohérence avec la vision de souveraineté et de développement endogène prônée par le chef de l'État, le capitaine Ibrahim Traoré. Hors du Burkina, parlons à présent de la coopération entre le Mali et le Venezuela. Le président vénézuélien Nicolas Maduro a reçu en audience le ministre malien des Affaires étrangères, Abdoulaye Diop, porteur d'un message du président malien Assimi Goïta. Les échanges ont porté sur le renforcement de la coopération entre le Mali et le Venezuela, en prélude à la tenue de la commission mixte prévue en 2026 à Bamako au Mali, marquant les 50 ans de relations diplomatiques entre les deux pays. Le président Nicolas Maduro a réaffirmé son soutien à la Confédération des États du Sahel tout en condamnant les sanctions imposées par certaines puissances. Il a également appelé à l'instauration d'une gouvernance mondiale plus juste et plus équilibrée. Ce flash, on veut terminer. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Vous pouvez réécouter les flash infos de Savane TV à tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1, c'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. Lamusi beoogo yaa sũ-noog ne tõnd b sẽn paam yãmb wakat kãngã sẽn yaa kiba koɛɛsã ne moor wakatã tɩ d pʋʋsd tʋmd n taag trésor rĩnd bãmb n da rɩkda ne nasaar n da n pʋɩt ne yãmba dɩl masã pɩ-pɩd na n wilgi lame tɩ Burkina Faso tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré bãmb deega Niger neb zaam n daar a wotone tɩ b sõs ne taaba dɩl sẽn lʋɩɩb nin-bãmba fãa taoor wotone wã yaa Niger ministre la ninga sẽn geta kugrã wã la bugmã la sẽn pa rẽ wã yel wotone sẽn yaa professeur Awa Amadou dɩl b sẽn wa b zĩnda ne taab wotone sõse tɩ sẽn wa b wilg bala ad yaa tẽngã naaba Abdourahmane Tiani n tʋʋm bãmba tɩ b wa sõs ne Burkina Faso tẽngã taoor soab woto la b vẽneg n wilg ba tʋʋm yam bãmb me sẽn gãnege n dat n tʋme tẽems wʋsgo fãagr yĩnga sẽn tɩ yɩɩda Sahel la tẽems wotone yɩl b wilgame tɩ a rɩk saala wotone n tʋme t'a sõng kʋʋrã wã wɛɛngẽ tɩ tʋʋm kãngã sã n tõog n yɩ a na n sõnga Sahel la tẽmse baa tẽm wʋsg wotone sẽn mi yaa zu-loees sẽn be nebã kʋʋrã wã tʋʋm wɛɛngẽ dɩl zĩigã a na n zĩnda Nigɛri salka damna tẽngẽ wã. Wakat kãngã tɩ premier ministre a rɩm talba Jean Emmanuel Ouedraogo bãmb da tɩ tʋʋm ninga wotone tɩ yaa minisd dãmbã kolgd yembre yembre tɩ b sõsd nebã magd la b geene n getẽ tʋʋm ninsã bãmb me sẽn tõog n tʋm wotone kiuugã yoog pʋgẽ wã a tɩ yẽ soabã a paga kolem wotone zaamã arba dell b wilgame tɩ bãmb sẽn sulg la b wĩ-gɛɛla n gesa ad tʋʋmã sẽn tʋm wotone koabg pʋgẽ yɩɩda 94 wotone tɩ bãmb pẽgda tɩ b sũur yaa noog bala b sẽn da tool n dat la b magda yaa bũmbu bãmb me sẽn da get n data t'a 50 la sẽn wa n zʋʋge tɩ ta hal 54 tɩ sã n kãaga fãa n na n tigim wotone dɩl ya woto tɩ b kelle n wilg tɩ baa ne rɩ fãa bãmb boonda minisr fãa tara gese tʋʋm tɩ zoe yɩ neerã n lebge n bas tɩ maa b maneg n ki kãng n paase n tʋʋm tɩ yɩ wotone tɩ bãmb datame n tool n yã tɩ b tʋʋmã menga nafa Burkina Faso nin-buiida tɩ b tool n neb beoog vɩɩmã pʋgẽ fãa tɩ mik tɩ yolsa b yĩnga d tẽege tɩ bãngẽ tɩ geel kãngã wotone sõs n bãngẽ minisr fãa tʋʋm sẽn de kẽng neng ninga wã a sɩnga uta kiuga a rasmã naasã sẽn loogã wakat kãng tɩ Burkina Faso rãmb maana koɛɛ wotone n teesd Nations Unies rãmba n kot tɩ b sulg n ges yɛl kẽere tɩ rẽ sõmem n yɩɩd b yeelame mam datame tɩ pak n tara la tʋmd n tara pʋgẽ b maneg n gese tɩ zem taabã yɩ sõma n yɩ wotone la a tikrã a yɩ wao taab wotone t'a pãngã yɩɩd wotone wala ned fãa tẽng wotone zu-loeese a pipi zu-loees n yaa saba b yeelame fo sã n na n gese wala yãk ned wotone n lʋɩs tʋʋm noor pʋg wotone bɩ bas ned tʋʋma yẽ wã fãa yã taab ka be gom n kõ taab ka be wa tɩ yaa woto bala sẽn n kɩt tɩ bãmb data tɩ b sulg n ges rẽ fãa wotone b kotame tɩ b gese tɩ wala tʋʋm noya wotone wã nebã zãaba yẽ fãa a yɩ yembre wũusg be beene yẽs ne taab be beene tɩ yɩ wala tẽng fãa sẽn sesd n dat bũmb ninga wã wao taab pʋgẽ sẽn na n bas m sãn-biisi d na n kẽnga Mali kibar n kõ yãmba tɩ bõe Mali tẽngã rãmb wotone ad bãmb paamame tɩ b kelle n na n deeg b tɩ b sõs ne taab wotone dɩl yaa sẽn kẽede ne Mali ne Venezuela tẽngã wotone b zood la b tʋmd n tar yelle la tõnd sẽn gom ne yãmba tɩ Venezuela tẽngã naaba Nicolas Maduro bãmb deega Mali tẽngã no-rɛɛs wotone tɩ b na n sõs ne taaba bala yaa ministr la ninga sẽn geta bãmb me tẽngã la zãma n zems zooda yelle Abdoulaye Diop yaa bãmba la sẽn kẽngẽ Mali tẽngã naaba Assimi Goïta yʋʋr yĩng wotone Venezuela tɩ Venezuela tẽngã naab reeba tɩ b na n sõs ne taab wotone wã dɩl bãmb me sẽn kẽng wotone sõsgã sẽn wa n tɩ ki zĩig ninga fãa yaa tẽmsã yiibã zooda yelle b tʋmd n taar yelle b wao taab yelle n na n yɩl n tɩ bũmba fãa maneg n paam pãng wotone n paase dɩl yõome a leb n yaa sõsga sẽn kell n sogend wotone tigsg sẽn wat wotone veer yʋʋmdã tɩ b na n maana Bamako dɩlle yõ fãa b sẽn sõsga ne taab pʋgẽ wã wa n yɩ wakato Venezuela tẽngã naaba Maduro bãmb sẽn kell n wilg bala tɩ b bee ne Confédération des États du Sahel la rãmb wotone la bãmb sãbsda pãng sẽn tõe n tɛka sẽn wilgd tɩ b yaa bɛd-bɛd la b tẽ tɩ bãmb yaa bɛd n yɩɩdã b sẽn dɩkd sɩbgd ning wotone n sik tẽm bãmba zutã a pa zems ne bãmb ye bãmb sẽn gota yaa b lebg n ges wotone tɩ ãn dũni wã pʋgẽ bɩ zãabã yɩ yembre zem taab wotone tɩ wẽg taab ra zĩnd ye y barka yɩba kãensã n da be nusi wẽnd sakr poore yɩ bilfu tɩ d ye paam taaba.